Hais nyob zoo os, nyob zoo kuv ib tsoom phooj ywg, ib tsoom viv ncaus txhua leej txhua tus yom. Hnub no kuv Khwv Ntsa Thoj kuj rov qab muaj lub sij hawm los tham ob peb lo lus me me txog ntawm kuv tus kheej rau sawv daws paub yom. Sawv daws, cov ib txhia viv ncaus sawv daws tias ua cas koj mus ntseeg Vajtswv es koj yuav mus hnav khaub ncaws li kom no na. Kuv xav los teb rau cov phooj ywg tias nyob rau tsis yog sawv daws yuav tias cas tias tsheb no yuav muaj kev ntseeg ntau tsav ntau yam ua luaj es tus yuav ntseeg li cas los muaj no, tab sis kuv rov qab los teb me ntsis rau peb cov phooj ywg thiab cov kwv tij Hmoob txhua leej txhua tus sawv daws saum no tau mloog tau paub. Txoj kev ntseeg, koj txawm yuav nyob txoj kev cai twg los koj yuav tsum kawm lub ntsiab los yog koj yuav tsum kawm qhov tseeb hais tias yog vim li cas peb txoj poj koob yawm txwv los yog txoj kev cai thiaj los li no, peb yuav tsum tshawb lub hauv paus tias yog vim li cas no yom. Yog li ntawd, kuv kuj yog ib tug ntxhais Hmoob uas kuv kuj tau los mus kawm txog sab no thiab no ces kuv thiaj li paub hais tias nyob rau tiam tshiab tam sim no no ces yog tiam no peb yuav tau los tshawb peb tus kheej no na yom. Ces nyob li ntawm kuv ces khaub ncaws ntawm no no ces yog hauj sam no ces yog tias hauj sam dawb no na. Hauj sam dawb no kuj tsis tau txhais tias yog mej xis thiab na, kuj txhais tau hais tias yog mus yog ua hnav, yog lus Nplog hu los yog lus Thaib hu tias ci vos no na. Ci vos no ces yog lo lus tias cev khaub ncaws nyob rau sab nim no mus kawm kev mus ntseeg lawm los mas yom. Ces yog li ntawd na, ces thiaj li hnav cev khaub ncaws li no, ces nej cov ib txhia pom thiaj li hnav tias yog vim li cas peb cov mus ntseeg cas peb ho hnav khaub ncaws thiab peb ho mus hnav khaub ncaws li no, peb ho tsis hnav li uas peb mus tshawj los yog mus tom npoj los yog tom vaj es peb yuav hnav li no na yom. Ces ho txawm cov pej xis tau thiab no. Nyob rau tiam tshiab no, tiam tshiab los yog nyob rau tiam kawg no no ces nws yog kev mus hnav, mus npuaj cim na, lawv tias npuaj cim na yom. Nyob rau tom vaj hauj sam no ces lawv npuaj kais, lawv npuaj kais no ces yog lawv mus chais taub hau ces lawv mus nyob tom tsev hauj sam mus tso txhua yam pov tseg no, xab lab, me tub me nyuam, xab lab, xwb xiam nqe dhoo, txhua tsav txhua yam, kev ua hauj lwm tso txhua tsav txhua yam yus lub qhov puas pov tseg es yus tawm mus ib leeg es yus mus kawm txog li uas txoj lus qhia hauv pab tais npis dum es mus nyob rau tom vaj ces mus ua hauj sam na yom. Ces li ntawd tab sis nyob rau tam sim no Vajtswv hais tias tam sim no yog nyuv peb poj niam muaj ua kaj yuav laib nim no mus npuaj cim lawm thiab, yuav laib mus ua nrog, kawm nrog cov txiv neej thiab. Nyob rau txheej thaum ub mas yog cov txiv neej lawv muaj, lawv hais tias txiv neej los lawv muaj npus, muaj npus 500 npus na yom, ces lawv thiaj li tau, thiaj yog txiv neej xwb. Ces poj niam yuav tsis muaj npus no ces poj niam thiaj yuav yog ib tug niam ua mov nyob hauv vaj hauv tsev no na yom. Ces poj niam thiaj yuav yog ib tug zov me nyuam thiab tu lub vaj lub tsev xwb, ho tsis muaj ua kaj los yog tsis muaj lub sij hawm mus kawm li txiv neej no ces nyob rau txheej thaum ntawd txiv neej thiaj mus xwb. Tab sis nyob rau tiam tshiab tam sim no no ces txoj kev mus no ces nyob rau peb txoj kev ntseeg twg los mus tau tag nrho, vim rau qhov peb mus kawm txog peb sab ntsuj plig ne, peb txawm yuav mus nyeem Vaj Lug Kub paub txhua yam los yog Vaj Lug Kub txoj kev qhuab qhia xwb, txoj lus qhuab qhia xwb, tab sis tshuav peb tus kheej, peb yuav los rov los noog peb tus kheej hais tias yog li ntawd peb yog leej twg, thaum peb rov peb yuav mus qhov twg, thaum peb los peb los qhov twg los no. Ces qhov kuv mus kawm no ces yog kawm lub hauv paus tias thaum koj yog leej twg, thaum ub koj los qhov twg los, tab sis tsam no koj yuav nrhiav txoj hauv kev dim rov qab mus rau qhov twg no na yom. Ces qhov no nws yog qhov tseeb, ces thiaj li kom peb nyob rau txoj kev ntseeg twg no los peb puav leej tuaj kawm kom paub peb tus kheej na, rau qhov koj paub txhua yam ces yog nws yog yam sab nraud los yog qhia rau koj pas tis npas xwb yom. Tab sis mas tshuav qhov koj rov los paub koj tus kheej tias koj yog leej twg no na. Ces qhov no nws yog qhov uas nyob rau hauv phab xas xas das los yog nyob rau hauv peb cov peb tus tswv, lawv yeej paub, lawv twb twj ceeb qhov no lawm hais tias lawv yog leej twg, lawv yuav rov mus qhov twg no lawm na, lawv thiaj muab qhov ntawd coj los ua txoj lus qhuab qhia sau cia kom tib neeg ua qhov zoo, tib neeg pas tis npas li txoj lus qhuab qhia no xwb. Tiam sis qhov tseem ceeb ces yog qhov peb tsis tau paub peb tus kheej. Thaum peb tsis tau paub peb tus kheej, peb tus kheej yog leej twg, peb paub tias cev nqaij daim tawv no yog cev cuav, sab ntsuj plig sab tiag, tab sis peb tus ntsuj plig nyob peb lub cev nyob rau qhov twg, nws zaum rau qhov twg, yuav coj li cas peb thiaj yuav kam nuam tau peb cim no los yog peb sab ntsuj plig no yom. Ces qhov no yog qhov nyob rau kev ntseeg uas koj yuav rov mus nrhiav koj tus kheej no. Ces koj txawm nyob txoj kev ntseeg twg, koj nyob rau hauv xa xa nas Khliv los koj tuaj tau, koj nyob rau xa xa nas Phuv los koj tuaj tau, koj nyob rau Hmoob peb txoj Hmoob txoj kev cai los koj tuaj tau no. Ces koj nyob rau xa xa nas dab tsi los tuaj tau, tab sis mas qhov tseeb tshaj plaws ces yog peb tuaj kawm peb tus kheej ua ntej. Yog peb kawm peb tus kheej lawm ces peb thiaj paub tias, o, yog li ntawd peb tus phab xa xa nas yog los yog tias peb tus Tswv uas qhia txoj lus no nws hais qhov no yog qhov no, nws hais qhov no npum npoj xib theem qhov no no ces nws yog qhov ntawd xwb yom. Ces yog li ntawd qhov no yog ib qho uas xav muab coj los qhia rau peb txhua leej txhua tus es kom peb yuav tsum tau tuaj kawm. Yog koj kawm paub txog koj sab ntsuj plig lawm ces koj ntawm koj tus kheej lawm ces koj paub hais tias phab oos los yog tias phab xa xa nas no nws qhia txog qhov no yog ntawd. Txoj lus ces yog kev qhuab qhia kom peb txawj ua zoo, txawj hlub lwm tus, txawj ua zoo no ces qhov ntawd yog qhov txoj lus qhuab qhia kom peb pab tis npas li txoj lus. Tab sis yog qhov koj yuav paub koj tus kheej no ces yuav tsum rov qab los nrhiav yog qhov tseeb uas zaum no Vajtswv muab tso los mus qhia tias zaum no lub ntiaj teb no yuav muaj kev kub ntxhov, av yuav qeeg, dej yuav nyab, teb chaws txhua tsav txhua yam, neeg yuav tuag lub sij hawm twg los tsis paub no ces qhov no Vajtswv thiaj li tias yog li ntawd Vajtswv muab qhov tseeb uas cov tus tswv los yog cov phab xa xa nas lawv twb twj ceeb qhov no, lawv sab ntsuj plig qhov no lawm, lawv thiaj li mam li pab tis npas mam li muab ua qhia ua txoj lus sau tseg cia no na yom. Ces qhov no ces peb mam li yog cov lub leem uas tam sim no peb muaj hmoo tshaj plaws peb thiaj los paub qhov no ces peb thiaj paub tias, o, yog li ntawd phab oos nws hais li no yeej yog nyob qhov no, nws yog qhia txog qhov kom peb nrhiav kev cawm dim xwb no yom. Ces kuv thiaj li xav los tshaj me me no rau peb sawv daws tau kawm xwb es nej txhob xav li cas thiab es yog hais tias leej twg ho xav paub thiab leej twg ho xav pom no los sau ntawv rau niam laus thiab sau ntawv rau kuv, kuv ib tug niam tsev, kuv kuj tsis muaj nim no kev paub kev txawj kev ntse tab sis yog hais txog sab no no ces tej zaum li hais nyias muaj nyias txoj hmoo, peb los ua neej nyob mas tus uas yug los rau txoj pawg nyiaj pawg kub nyob khwv me los yeej tau ntau, tus khwv tau ntau los yeej ntau lawm, ho tus khwv me me xwb los khwv no loj ua nim no hauj lwm no ntau tab sis mas nyuam qhuav txaus noj txaus haus xwb los nyias muaj nyias txoj koob hmoov no na. Lawv thiaj tias xeem dag xeem zog xeem tau tab sis mas yog xeem koob xeem hmoov xeem tsis tau no na yom. Ces nyias muaj nyias txoj koob hmoov ces peb sab nqaij tawv mas lawv hais tias luab tej mis npus vaj xab nas no thiaj muaj tus zoo nkauj zoo nraug thiaj muaj tus rog tus yuag tus siab tus qis, qhov ntawd puav leej yog kam xaab kam xam phas ntawm yus tus kheej los yog tias yus xaib yus xaab kam li cas los ces yus tau hav li ntawd no. Ces tus zoo nkauj vim yog tiam tag los yog los tias tiam dhau los nws yeej tau npus xa doj maib rau phab los yog tha vais phab los yog tias nws yeej tau xaab npus cia lawm nws thiaj muaj koob hmoov los tiam no nws thiaj li los yug rau pawg nyiaj pawg kub, qhov ntawd luab tej pes npus vaj xab nas. Tab sis qhov zoo tshaj plaws thiab qhov uas tseem ceeb tshaj plaws no ces kuj yog ntawm peb tus kheej, zaum no peb muaj ces nqaij daim tawv ces peb yuav xaab cia tam sim no nas khuv los yog peb lub neej pias pem suab yav nram ntej peb thiaj li yuav nrhiav tau txoj hau kev tsis txom nyem rau peb sab ntsuj plig no ces qhov no ces thiaj tias peb tsis txhob piaj thiaj rau peb sab nqaij tawv sab nraum no uas peb ua neej nyob saum ntiaj teb no tus muaj, koj txhob rawm khav tias koj muaj ces koj yuav tau zoo sab ntsuj plig, kuj tsis yog li ntawd thiab no na. Ho yog tus txom txom nyem los peb ntsia tsis pom sab ntsuj plig, tej zaum nws muaj npas las mis mus rau sab ntsuj plig no. Ho sab nqaij tawv no ces nws yuav tsis muaj npas las mis los yog tsis muaj lub hwj chim los rau sab nqaij tawv uas lub meej mom los rau sab nqaij tawv no. Ces peb txhob muab ob yam no coj los sib piv no na. Ntsia tsis pom sab ntsuj plig, tej zaum tus muaj muaj nyiaj tej zaum koj ho tsis nco qab txog kawm txog sab ntsuj plig, tej zaum thaum koj sab ntsuj plig ho yuav txom nyem kuj tsis paub no. Ho tus hnub no nws txom txom nyem tab sis nws ho muaj npus vaj xab nas. Lawv hais tias, lawv tias yog tus neeg uas nws muaj ci cais xav tham los yog mus maj nes kas pab tib npam es nyob rau sab tham tham no ces nws yuav muaj sab ntsuj plig no no ces nws yuav muaj kas uas ib yam li hais tias nws muaj txoj hau kev rau nws lawm no. Ho peb cov nyob rau sab ci cais nws xab veem has kev muaj nyiaj muaj txiaj muaj txhua tsav txhua yam lub meej mom xwb no ces nws yog ci cais has rau sab no xwb, tab sis peb tsis paub hais tias xyov tim tom ntej no peb tag sab nqaij tawv lawm peb sab ntsuj plig puas yuav tau zoo li uas ntawd thiab no ces nws muaj ob yam thiab tias kom peb txhob muab los sib piv. Kev ua neej nyob nyias muaj nyias txoj koob hmoov, nyias mus nyias, nyias los nyias, nyias los raws nyias txoj hmoov xwb, tab sis thaum peb tseem muaj cev nqaij daim tawv no ces peb yuav tsum mob siab los mus kawm txog sab ntsuj plig nrog thiab. Txawm hais tias hnub no koj yog ib tug neeg muaj txiag nuj lawm los koj yuav tsum tau tuaj kawm txog sab ntsuj plig thiab koj thiaj paub pas tis npas hais tias yog tej txhua yam no puav leej luab tej pes npus vaj xab nam ntawm koj, koj muaj los koj khwv tau ntau los yog nws yog koj txoj koob hmoov, tab sis txhua yam no nws yuav muaj tag mus. Nws yog phaj luam tas los yog nyob ib vuag dua xwb rau koj xwb. Yog hnub ntawd tsis muaj koj lawm es txhua yam koj yeej nqa tsis tau mus, qhov koj yuav nqa tau mus ces yog koj txoj koob hmoov uas thaum koj ua neej nyob koj kawm cia thiab ua cia tsim cia no na yom. Ces qhov no Vajtswv thiaj yuav foom, yuav nim no muab tau nqi dag nqi zog rau koj no xav. Ces peb ua neej nyob hauv lub ntiaj teb no ces nws mus li ntawd na, qhov tseeb tiag ces mus li ntawd. Yog li ntawd peb thiaj yuav tsis txhob los sib kheem los yog sib thuam tias yog li tim li cas, peb yuav tsum nrhiav rau sab khuam cim hais tias zaum no peb ua neej peb yuav tsum dam nws pes kuaj khub kas paim no na yom. Ces peb sab ntsuj plig thiab sab nqaij tawv nws yuav tsum tau ua ke, mus ua ke. Peb sab ntsuj plig los peb yuav tsum tau ua yam zoo zoo cia, xav zoo coj zoo, pas tis npas qhov zoo kawm raws li txoj lus qhuab qhia, peb yuav tsum tau pas tis npas mus. Sab nqaij tawv los peb yuav tsum nrhiav noj nrhiav haus thiab peb yuav tsum ua kom peb txhob muaj kev txhaum no na yom. Txhob muaj kev txhaum xws li peb txhob mus ua luam txhaum kev cai, txhob mus muag khoom kawm las khas, peb yuav kam nplais ntau ntau kawm las khas ua rau peb yuav muaj kev txhaum dua tsis hub tua thiab no na yom. Ces qhov no nws yog ib txoj kev qhuab qhia los ntawm kev ntseeg es coj mus qhia rau tib neeg kom tib neeg paub tias yog li ntawd kuv yuav ua lag luam lauj los yog no kuv yuav tsum ua kom pho mom pho dim no xwb. Ces nws thiaj li yog nyob rau ntawm uas nab thib na yus ua dam nws, yog dam nws kom xum npum no ces nws yog li ntawd. Ces peb yuav tsum faib ob lub sij hawm, nrhiav ib lub sij hawm los rau txhawm rau kev nrhiav nyiaj nrhiav txiaj rau yus lub cuab lub yig kom yus lub neej kom txhob txom nyem, kom txaus noj txaus haus, kom muaj noj muaj haus yom. Xwm teb xwm chaw ib faim no ces ib sab toom kam khab no ces koj yuav nrhiav lub sij hawm mus kawm txog sab ntsuj plig thiab, vim rau peb yeej paub tias peb ua neej nyob peb tsis pom tom ntej, yuav pw ib tsam lawm tsis sawv los kuj tsis muaj. Thaum peb tseem muaj ua kaj muaj loom hais cai no ces peb yuav tsum nrhiav li no peb thiaj li yuav xam lej, los yog tias peb thiaj li yuav paub tau hais tias vam pheem tau kam nod cim ntawm yus tus kheej hais tias yuav kam nod yus mus li cas rau li cas no thiab. Ces thiaj li yuav muaj ob yam no khuaj khub kas pais, ces nws thiaj yog yam yuav muaj zoo rau yus sab nqaij tawv thiab sab ntsuj plig. Sab nqaij tawv los yuav tsis muaj mob muaj nkeeg na. Peb kev ua neej nyob peb Hmoob peb yuav tsum tau los kawm li no thiab, peb txhob mus ua neeb ua yaig, peb txhob mus tua tsiaj tua txhu ntau ntau thiab. Peb yuav tsum paub tias yog kuv muaj mob muaj nkeeg, yog ib nyuag muaj mob ib nyuag mob plab diav hau xwb, peb nyob pem toj siab mas me nyuam ib nyuag kub taub hau xwb los yav tag los kuv kiag tus kheej ib yam nkaus, me nyuam ib nyuag kub taub hau los nim ntshe yuav yog tim ub tim no mus kom lwm tus saib xyab luag tias tsis tsa pob zeb ces yeej tsis pov raub ris na has, tsa pob zeb yeej pov raub ris ces koj tsis ua siab yeej tsis nqig no na yom. Ces peb yeej ua thiab kuj tias ua tsis yog tias tsis ua es tsis zoo, kuj ua lawm kuj zoo, tab sis qhov ntawd yog qhov peb tab tom xaab kam, xaab kam yog xaab li cas peb tab tom tsim txoj kev tsis zoo rau peb txoj hau kev sab ntsuj plig xwb os. Tiam sis yog thaum koj los kawm li uas kuv kawm no lawm no ces koj paub tias thaum peb muaj mob plab diav hau tej thaum ntawd ces peb kuj tsis txhob rawm maj mus saib ntawd, peb muaj tsev kho mob peb yuav tsum mus kuaj tua ceem tsis muaj qhov pom qhov kab mob kev nkeeg tiag lauj no ces peb mam li los xyaum tham npus na. Nplog hais tias peb tham npus na yom, peb tham npus rau sab ntsuj plig no ces ib yam peb yuav tsum tau mus thov Vajtswv es peb yuav tsum tau muab me ntsis nqi dej nqi zog los yog tias peb muaj nyiaj ces peb muab nyiaj mus rau tus nim no peb txoj kev ntseeg tias thov Vajtswv kom Vajtswv muab, yog tias peb ho tshuav leej twg nuj leej twg nqi los yog tias peb ho muaj mob li no yog tim dab tsi no los thov Vajtswv yog tus saib xyuas es Vajtswv muab qhov nqi dag nqi zog no qhov peb muab mus no coj mus them rau lawv es kom lawv ho au hum xij kam rau yus, yus los kuj au hum xij kam rau lawv kom peb txhob tsoo ven tsoo kam no. Nplog mas hais tias tsoo ven tsoo kam ces yog kom yus txhob tshuav leej twg nuj leej twg nqi, koj txhob tos, koj txhob muaj kev caub kev chim no xav. Tsoo ven tsoo kam ces yog kev caub kev chim es nyias mus nyias, nyias dawm nyias thas es kom xab duaj xab npais, nyias nrhiav nyias txoj hau kev no ces tsis yog hais tias dab no, tsis yog hais tias lo lus no tsis yog hais tias dab no es dab los tsoo ven tsoo kam rau yus es dab yuav tau kev dim es dab zoo zoo siab no, tsis yog li ntawd na. Nej tsis tau mus kawm li uas kuv mus kawm no no ces yog koj xaab koj ua koj zoo li koj tshuav lawv nqi es lawv pw los ua rau koj muaj mob na, ces koj muab xaab rau lawv ces koj hais tias kom lawv mus, kom lawv haib a phais au hum xij kam. Peb ua neej nyob mas peb yeej nyob hauv lub ntiaj teb no peb tsis paub tias peb yug los tiam tag los peb tau muaj phooj ywg los tau muaj yeeb ncuab nrog leej twg os, kev caub kev chim nrog leej twg os. Tab sis tiam no peb ho cas peb peb pheej yug los es cas peb pheej muaj mob muaj nkeeg no ces qhov no yog qhov peb tseem tshuav ib tug yeeb ncuab uas yog sab ntsuj plig no na. Ces peb Hmoob tias dab no yom, cov peb ntseeg Tswv Yexus los yog tias ntseeg Vajtswv no ces cov ntawd yuav los tias yog dab Ntxwg Nyoog no, tab sis yog peb tus yeeb ncuab uas peb yeej muaj cia los nrog peb, peb tsis tau tu taw no, xav muaj kev caub kev chim no xav yom. Ces qhov ntawd ces yog nplog peb mus kawm li kuv kawm no no ces koj yuav tsum tau xab npum kuv xoom rau lawv ces lawv ua hum xib kam rau koj ces lawv tso koj mus ces txawm tias koj thiab lawv tsis muaj kev caub kev chim, koj dawb huv lawm, koj npaum li xum lawm ces koj mus no koj thiaj li yuav dim tau no yom. Ces koj yuav tsum thev koj tej kev caub kev chim, koj yuav tsum khiav kom tag rau lawv, lawv haib os phais rau koj lawm ces koj thiaj li yuav tau npaum li xum tiag tiag no yom. Ces koj txhob mus ua qhov tsis zoo no na yom. Ces nws mus li ntawd ces txoj kev uas ntseeg no ces yog peb mus li no, peb kho mus li no no ces thaum koj muaj ua kaj koj xaab li no, ib qho koj mus khiav rau koj tej caub kam nais ven, nplog tias caub kam nais ven, peb tej kev caub kev chim uas tej dab ntawd ua rau peb no tsis yog tias koj tsis muaj kev caub kev chim nrog lawv es lawv cia li los ua phem rau koj, tsis yog li ntawd na. Peb ua neej nyob peb tsis pom tiam tag los tab sis tiam no lawv los nrhiav tau peb ces lawv thiaj ua rau koj muaj mob muaj nkeeg, lawv thiaj ua rau koj muaj txhua tsav nyuaj siab txhua tsav txhua yam. Puav leej yog koj caub kam nais ven. Yog peb txoj kev ntseeg peb mus ntseeg Vajtswv lawm no ces yuav txiav tau lawv lawm thiab mas, tab sis qhov txiav tau lawv ntawd yog qhov tsawg na, qhov tsawg vim rau qhov lawv haib os phais rau kom koj mus tham khun ngam khuam lis, koj pab tib npas ntawm koj tus kheej zoo ces ua rau lawv pom koj txoj kev zoo ces ua rau lawv yuav haib os phais rau koj seb thaum twg koj mam xaab los yog koj mam nqa nyiaj mus them lawv no xav nws zoo li ntawd na. Ces yog peb tsis paub ces peb pheej yuav mus hais tej lo lus loj loj hais tias nws yog dab ua li rau peb, ua rau peb, tab sis peb tsis pom tias tag los peb twb mus nrog lawv ua kev caub kev chim lawm, thiaj ua rau peb muaj teeb meem tas zog, ua rau peb muaj lub neej ntxhov siab tas zog, muaj mob muaj nkeeg tas zog no na yom. Ces qhov no nws yog ib qho kev kawm rau peb txhua leej txhua tus, ces peb yuav tsum tau los xaab rau lawv, lawv haib a phais rau koj, koj yuav tsum haib a phais rau lawv ces koj thiaj li ua dam nws thu la kis los yog koj thiaj dam nws koj lub neej, koj yav sab nqaij tawv los thiaj tsis muaj mob, koj sab ntsuj plig los koj thiaj tau koob hmoov ntawm Vajtswv thiab no. Ces txhua yam no puav leej yog mus ncaj ncees, kod heem kam los yog tias kod hnub thib tham txoj kev ncaj ncees nyob hauv ntiaj teb no thiab tsis hais nyob nruab yeeb los nyob saum yaj ceeb no muaj kod heem kam, kod hnub thib tham ib yam nkaus yom. Yog li qhov no nws yeej muaj tseeb tiag, yog li ntawd leej twg ho xav paub thiab leej twg ho xav mus nrog kuv kawm no los kuv kuj zoo siab txais tos nej na. Kuv xav kom peb cov Hmoob tau muaj ua kaj mus kawm es peb thiaj li tsis muaj ua kaj los xaab kam los yog tias los tsim kev khaum kev tsis zoo rau peb tus kheej sab ntsuj plig na. Ces peb tsis paub ces peb niaj hnub ua qhov tsis zoo rau peb sab ntsuj plig ces yuav ua rau peb muaj mob muaj nkeeg thiab no yom. Ces qhov no kuv los hais me me li no rau nej txhua leej txhua tus es yog tias leej twg ho xav kawm thiab xav paub no los sau ntawv rau niam laus, sau ntawv rau niam tus niam tsev xeem Lis ntawm no yuav muab coj nej mus kawm kom nej paub txog nej sab ntsuj plig, nej thiaj paub tias yog li ntawd kuv yuav ua li cas kuv thiaj dawb npaum li xum tiag tiag, cim npaum li xum tiag tiag, cim cai npaum li xum lawm yuav tsum cim npaum li xum. Cai no yog koj lub siab xwb, koj lub siab coj ncaj dawb huv lawm tiag tab sis koj sab ntsuj plig yuav tsum dawb huv tiag tiag no na yom. Koj yuav tsum tsis muaj kev ua tsis zoo rau koj sab ntsuj plig los koj sab ntsuj plig yuav tsum npaum li xum tiag tiag no ces yuav ua li cas npaum li xum thiaj li npaum li xum koj thiaj tsis muaj caub muaj chim rau leej twg no ces qhov no yog qhov tseeb tiag no yom. Yog li ntawd hnub no kuv khw ntsa thauj los nrog nej tham li no xwb, peb mam sib ntsib dua lwm lub sij hawm. Thov leej twg ho paub tias pom tau tias qhov video ntawm no nws muaj hej muaj phom thiab no kuj like kuj share rau koj cov phooj ywg thiab cov nim no txheeb ze kom sawv daws tau paub tau pom es peb ua kev kawm ua ke no na yom. Ces hnub no kuv los ntsib nej li no xwb es peb mam li sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo. Yog yuav xaiv kev ntseeg ces xaiv thaum muaj txoj sia nyob, txawm tias hnub kawg ntawd los txog, los hnub ntawd peb twb paub txog hauv kev